Tiap kali kitai begempuru dalam nama Tuhan, Tuhan bisi enggau kitai. Tu janji Iya, tu semaya Iya enggau kitai. Iya bisi enggau kitai di sebarang endur kitai. Nadai siti utai ulih nyekat Iya bisi enggau kitai. Iya bisi ba aku ditu, bisi mega ba kita dia. Aram kitai ngaga tanda regang tanda kitai ngaku ngaku diri arap ke Tuhan ngaku diri andar ke Tuhan. Andal ke iya ti siku aja tiga oknum dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Tuhan Apai kami ti di surga, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Intu kami, lalu bai kami meda siang hari tu. Dinding kami sehari tu ngena kuasa Nuan ngaika kami bedosa tauka kena rusak. Saup kami ngatur semua jaku, pikir enggau kereja kami nundaka pesan Tuhan Jesus. Kami minta tu ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan pantas lepaska kami. Tuhan lengkas saup kami. Mulia ke Apai enggau ke Anak enggau ke Roh Kudus, baka ari mula kelia, diatu, lalu datai ke selama iya. Amin. Genap ari kitai dani, kelai pengerindu terus begari. Petang tinduk udah lalu, pikir kuasa idup baru. Tiap Pagi, Tuhan kasih lebuh kitai deka besampi. Bebadi lenyau pengampun datai, lalu kitai diau nyamai. Rajin ati dalam kereja, lalu berunding ke Allah Taala, lalu tumbuh mayuh reta tau diberi ke Allah Taala. Kereja rumah, kereja umai, enggau kereja endur bukai tau mai berekat kitai nambah. Tau meransang kitai besembah. Tuhan, saup kami bekereja nunda pinta dalam gereja, ngambi ati tentu kemas, ngambi diau nyamai di atas. Tuhan, kasihka kami. Kristus, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. O Allah Taala Apai kami semua, kasihka kami. Ampun dosa kami, lalu bai kami begulai enggau Nuan. Amin. Menyadi dalam Jesus Kristus, diatu kitai mendingka bacha ari Injil ditulis Santi Luke. Bagi satu ayat 20 ayat 5 ngagai 25 bacha ari Injil sehari tu. Luke 1 ayat 5 ngagai 25. Lebuh Herod nyadi raja di menua Judea, bisi siku imam benama Sekariah. Iya peturun Imam Abijah. Bini iya peturun Aron. Nama bini iya Elisabet. Seduai iya sama lurus di mua Allah Taala, ngasika semua pesan enggau adat Tuhan. Tang seduai iya nadai anak laban Elisabet punas. Lalu seduai iya pen nyau tuai amat umur. Nyadi sekali, lebuh Sakaria benung bekereja nyadi imam di mua Allah Taala, lebuh raban iya bekereja dalam Rumah Sembayang sehari nya, iya kena pilih ngena chara bechabut undi nitihka adat asal sida imam. Lalu iya tama ngagai rumah sembayang Tuhan nunu menyan. Lebuh menyan benung ditunu, semua orang mayuh besampi di luar. Nitihka adat, lebuh siku melikat Tuhan lalu pegari di mua Sakaria. Bediri muak ari kanan. alta ti alai nunu menyan. Lebuh Sakaria meda imam nya, iya tekenyit sereta balat amat takut. Tang ku melikat nya bejaku ngagai iya, Anang takut, Sakaria, laban sampi nuan udah didinga Allah Taala, lalu bini nuan Elisabet deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan deka meri iya nama John. Nuan deka gaga sereta lantang ati, lalu mayuh orang deka rami gaga ati lebuh iya ada, laban iya deka nyadi orang ke besai di mua Tuhan. Iya enda tau ngirup wain tauka ai ti bisa. Indah sebedau iya ada deh, iya deka dipenuhka enggau Roh Kudus. Iya deka nguingka mayuh orang Israel ngagai Tuhan Allah Taala sida, ngena roh enggau kuasa Elijah iya deka bejalai dulu ari Tuhan, nguingka ati apai indai ngagai anak sida enggau nguingka orang ke enda ngasi ngagai penemu orang ke lurus. Nyendiaka bala nembiak Tuhan ke udah disediaka Tuhan. Sekariah lalu bejaku ngagai melikat nya, Baka ni ko aku nemu utai tu deka nyadi? Laban aku nyau tuai lalu bini aku mega nyau tuai. Melikat nya lalu nyaut, Aku tu Gabriel, ke bediri di mua Allah Taala. Lalu aku udah diasuh bejaku ngagai nuan, lalu mai berita manah tu ngagai nuan. Tang diatu laban nuan enda arapka jaku aku ti deka dikamatka ba maya ti patut, nuan deka isu. Enda ulih bejaku nyentuk ngagai hari semua utai nya nyadi. Lebuh utai nya benung nyadi, orang di luar nganti Sekariah iran ati meda iya lama amat dalam rumah sembiang. Lebuh iya pansut, iya enda ulih bejaku ngagai sida. Nya baru sida nemu iya bisi udah meda genera dalam rumah sembiang. Iya majak ngaga tanda ngena jari iya, lalu mengkang enda ulih bejaku. Lebuh iya udah nembuka pengawa iya dalam rumah sembahyang, iya pulai ke rumah. Udah bekau nya, bini iya Elisabet lalu betubuh bisi, lalu iya enda pansut ari rumah lima bulan. Ku Elisabet bejaku, Tu meh utai ti udah dikereja Tuhan ke aku lebuh Iya kasihka aku, lalu muai pemalu ti udah ditatka aku di mua mayuh. Jaku Tuhan, terima kasih ke Allah Taala nyadi dalam Jesus Kristus dalam Injil sehari tu kitai ninga siti utai ke besai bendar nyadi dalam pengidup Zakaria seduai Elizabeth. Elizabeth tu iya petunggal Maria, Zakaria tu iya imam dalam rumah sembahyang. Lama seduai iya udah jadi tang nadai anak sampai ke umur seduai iya nyau tuai bendar. Lalu kitai ninga tadi benung Sekaria bejalaika pengawa nyadi imam dalam Rumah Sembahyang, Malaikat Gabriel ngayanka diri ba iya madah ngagai iya Elisabet deka betubuh bisi. Elisabet ke ngelama tu dikumbai orang mayuh punas. Orang ngumbai iya punas nadai anak enda ulih beranak pia reti punas nya tadi. Lalu tu siti pemalu ba orang indu bansa Judah enti sida iya punas nadai anak sida iya malu laban orang bisi runding enda manah pasal indu ke baka nya ngumbai enda diberkat Allah Taala. Nya alai lebuh uhh Elizabeth nemu diri bisi tubuh iya gaga amat laban ba runding iya siti uhh pengawa besai udah nyadi dalam pengidup iya ari kuasa Allah Taala. Enti kitai berati tadi ba pun bacha kitai ninga terang madah ngagai kitai iya nya Elizabeth seduai. Sekariah tu orang ke sama lurus di mua Allah Taala, ngasika semua pesan enggau adat Tuhan. Nya gaya pendiau seduai taja seduai iya nadai anak taja orang mayuh ngumbai Elizabeth tu punas tang seduai iya enda kala nyalah Allah Taala. Taja utai baka nya nyadi dalam pengidup tang seduai iya tetap lurus di mua Allah Taala tetap ngasika semua pesan enggau adat iya. Lalu ujung iya Allah Taala meri pengaga ngagai seduai iya, iya nya. Meri seduai iya siku anak lelaki benama John ke diguna Allah Taala dalam atur perintah iya, iya nya nyendiaka penatai Tuhan Jesus. Menyadi dalam Jesus Kristus sigi enda lebu, sigi enda rugi kitai naka alah nitihka pesan Allah Taala, nitihka adat iya dalam pengidup kitai. Laban ba maya ku iya, iya sigi ka ngasuh kitai gaga enggau berekat iya dalam pengidup kitai. Nah, tiap hari iya udah meri kitai berekat. Nah malam tadi pen iya udah meri kitai berekat. Nama berekat diberi iya malam tadi? Iya udah ngibun nyaga ngemata kitai. Nama berekat udah diberi iya kemari? Kitai mujur dalam pengawa. Kitai selamat likun ari semua penusah. Nya berekat meh ke nyadi dalam pengidup kitai. Lalu mayuh utai ke tusah, utai ke mal dalam pengidup kitai nyadi ulih kuasa Allah Taala ketegal kitai lurus di mua Iya, ketegal kitai naka ulih ngasika jaku Iya baka Sekariah seduai Elisabet. Awakka pendiau Sekariah enggau Elisabet, apai John Pemaptisa, apai enggau indai John Pemaptisa, nyadika teladan kitai ngambika kitai semampai ingatka Tuhan dalam pengidup kitai. Anang enda ingat, anang kitai bemegah diri, anang kitai lawa-lawa ngumbai diri empu enda bepanggai ba Tuhan, enda ibuh arapka Iya kitai bisi pengidup senang lantang. Salah penemu kitai. Kitai bisi idup ke nya laban Iya agi kasihka kitai. Tang ingat, mayuh utai enda ulih kereja kitai, mayuh penusah ke ka nyadi ba kitai enti kitai arapka Tuhan, penusah tau enda nyadi lalu utai ke mal enda ulih dikereja ko kitai mensia ulih dikereja ketegal kitai arapka Tuhan. Peda meh utai ke nyadi ba Sakaria seduai Elisabet. Amat, Sakaria iya nyau isu laban iya enda arap ke jaku malaikat. Nama kebuah tudah tuai enda arap ke jaku malaikat? Laban ku iya, enda patut bini aku ulih beranak umur nyau tuai bendar. Sigi jelan dia lebuh berunding kitai mensia tang nadai utai enda ulih dikereja Allah Taala. Lalu ku malaikat, enti nuan enda arap, nuan deka isu. Datai ba maya nuan arap. Amat enti kitai macha jauh agi pasal berita pengadai John Pemaptisa tu dia kitai nemu ujung iya Zechariah ulih bejaku laban iya arapka Allah Taala lalu nya dikamatka iya lebuh iya meri nama anak iya John. Menyadi dalam Kristus Aram kitai enggau tiara beti andar sehari tu nyerah diri ngagai Tuhan dalam pengidup kitai. Ingat ke Iya dalam pikir kitai, ingat ke Iya dalam ati kitai. Jena dia bisi utai ke enda setipak enggau peneka Tuhan, kitai ulih nulak Iya laban Tuhan bisi enggau kitai. Sehari tu kitai mesti mai pemaik, mesti mai pengerindu, mesti mai pengasih ngagai semua orang ke enggau kitai betemu. Enti bisi jaku enda manah ngenang kitai, kitai nejal pending kitai anang peduli ke iya laban Tuhan Jesus mega enda peduli ke orang ti ngelese ke iya, orang ti nganu iya, iya enda peduli ke sida tang iya ngampun sida. Nya meh chara kitai. Au kitai enda ngiga laya enggau orang, kitai enda ngiga hal enggau orang, orang jai enggau kitai, kitai ngampun sida, besembahyang ke sida. Awakka sida tau berubah ati. Ke nya mega enti kitai bisi pengelemi ka jai enggau orang, arapka kitai mega berubah lalu nyadi orang ti kedeka Allah Taala baka mensia keterubah ke digaga iya murihka Maria. Aram kitai nyebut uhh Mazmur saritu hari lima. Kitai nyebut Pantun Sekaria. Au, setipak amat enggau bacha sehari tu. Pantun Sekaria ba taun 18 ba Sembayang Ngubah Pengidup, ba bup Sembayang Ngubah Pengidup. Beberekat ke Tuhan Allah Taala Israel, Iya udah datai ba nembiak Iya lalu nebus sida. Iya udah ngangkatka siku pengelepas ti bekuasa ke kitai dalam rumah David nembiak Iya, baka ti disemaya Iya nengah mulut sida ti kudus, sida ti nabi Iya ari menya. Siku pengelepas ti deka ngelepaska kitai ari bala munsuh kitai, ari jari semua ti menchi kitai. Nya pengerindu Iya ke sida aki ini kitai dikamatka lalu sempekat kudus Iya dikingatka. Iya besumpah enggau apai kitai Abraham deka ngemendalka kitai ngambika lepas ari penakut lalu selamat ari jari sida ti munsuh kitai. Kitai tau mela Iya dalam pengudus enggau pengelurus ninting hari seumur kitai idup di mua Iya. Nyadi, nuan anak, nuan deka dikumbai siku nabi Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Nuan deka dulu ari Tuhan nyendia jalai ngadap Iya. Mai nembiak Iya nemu penyelamat sida nengah pengampun semua dosa sida ulih ati nelap laban pengerindu Allah Taala kitai ti datai ba kitai baka kerebak tawas ari endur ti tinggi. Iya deka meri penampak ngagai sida dalam petang, sida ti diau dalam kelemayang pemati lalu ngiring kitai dalam jalai pemaik. Mulia ke Apai enggau ke Anak enggau ke Roh Kudus baka ari mula kelia, diatu datai ke selama iya. Amin. Allah Taala Apai kami, kami muji Nuan ngemesaika nama Nuan meri terima kasih Nuan udah ngibun nyaga ngemataka kami tinduk malam tadi. Pagi tu nuan meri kami siti da ari dalam pengidup kami. Tuhan, terima kasih ke hari baru sehari tu. Kami nyerah diri ngejari nuan, minta nuan ngiring kami dalam pengidup sehari tu. Awakka dalam pengidup kami sehari tu, kami semampai ingatka nuan dalam pikir enggau dalam jaku kami, dalam ulah kami, dalam semua utai ke dikereja kami. Ngambika sehari tu, Kami ngereja peneka Nuan, lalu naka ulih arap bepanggai ba Nuan. O Tuhan, Nuan nemu amat meh kami tu bisi penemu, bisi pengelandik mimit, tang bisi utai enda ulih dikereja kami. Minta awakka bantang utai ke enda ulih dikereja kami, kami minta Roh Kudus Nuan datai ngiring kami. Mai kami ulih ngereja utai ke mar, utai ke enda ulih dikereja mensia, tang ulih dikereja ketegal Roh Kudus Nuan enggau kami. Kami besembayang ke semua orang ke bendar-bendar ka pengasih Nuan, sida ke sakit, sida ke suntuk, sida ke mayuh pengirau. Kasih ke sida, tulung meh sida. Kirum Roh Kudus Nuan ngelempungka ma berat ti dema sida. O Tuhan, Bisi bala kami diasuh nuan ngesan regang nuan. Awakka regang ti desan kami dalam pengidup iya nya utai ke mal, utai ke berat dikereja kami awakka nya mai berekat ngagai pengidup orang ke empai ngelala nuan. Awakka sida tebuka ati lalu kami semampai ngap belama ke semua semengat dalam api penuchi. Semua sida ke udah parai ke suba sebilik enggau kami, kaban belayan kami, kasih ke sida awak ke sida dibai nuan jampat datai di serega menua amai ti disemaya nuan ke kami alai semua kami tau ngasaika pengaga enggau penuh baka nadai tanding di dunya tu. Semata dipinta kami ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu numbaska pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelakka kami kena penguji, tang lepas kami ari penyai. Amin. Kitai besembayang ngagai Maria, indai Tuhan Jesus, ke lalu nyadi indai kitai mega. Minta awakka iya besembayangka kitai ngagai Anak iya Tuhan Jesus. Tabi Maria, penuh nimet Tuhan enggau nuan. Nuan diberkat ari semua indu, lalu beberkat amat anak ari kamai nuan, Jesus. Maria ti kudus Indai Allah Taala, besemaya ka kami ti bedosa, diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Mulia ke Apai, enggau ke Anak enggau ke Roh Kudus, baka ari mula kelia, diatu datai ke selama iya. Amin. Awakka berekat Allah Taala nyempulang semua kitai dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Puji Tuhan. Terima kasih menyadi dalam Kristus kita udah begulai enggau aku dalam sembahyang pagi sehari tu. Lantang ati kitai laban kitai udah meri terima kasih ngagai Allah Taala ti udah manah enggau kitai malam tadi lalu udah meri kitai hari sehari tu. Kitai mega bulih peransang sehari tu ulih ngereja pengawa enggau ti arap ti andal laban Tuhan bisi enggau kitai. Nya alai sehari tu mayuh utai ulih dikereja kitai. Utai ke mal-mal tau nyadi mudah laban Roh Kudus bisi enggau kitai. Nya meh reti sembayang, guna sembayang dalam pengidup kitai. Nya meh guna reti guna pengarap ba pengidup kitai. Tu utai ke diberi Tuhan asuh kitai, pengarap. Enda ulih dibeli kitai enggau duit ringgit tang asil iya jauh besai ari utai ke misi kitai ba dunya tu. Nyadi kerengkunka pengarap, kemeranka pengarap, kembuan pengarap, pegai pengarap kitai ke Tuhan awakka kitai semampai ngasaika iya amat bisi nyempulang kitai lalu berekat iya datai ngagai pengidup kitai. Aram kitai besaksika Tuhan dalam pengidup kitai sehari tu ngereja semua utai ke manah naka alah kitai nunda peneka Tuhan. Betemu baru legi ti nadai penanggul ti nadai pengawa berepak pukul 3 legi kitai bisi sembahyang rosary penyinu Allah Taala. Sehari tu legi enti nadai pengawa berepak aku bisi enggau kita. Sebedau pukul 3 kitai udah bisi begempuru lalu mendingka jaku Allah Taala. Udah nya kitai pukul 3 sembahyang jam pukul 3 lemai, jam pukul 3 lemai, sembahyang jam pukul 3 lemai tu besai reti laban tu timpuh diberi Tuhan Jesus empu ngagai kitai nengah Sante Faustina. Nya maya kitai nyebut sembahyang nya Tuhan deka ngemendarka nama-nama utai dipinta kitai nunaka peneka Iya. Pukul 3 lemai legi ngarapka nadai pengawa berepak lalu kitai ulih betemu baru menyadi dalam Kristus. Aram arapka Tuhan. Puji Tuhan.